So, ik bün nu weer op Weg na Kalve. Also, ik bün nu noch bi uns op Grundstück. Deswegen kann ik nu noch filmen. Foort maak ik de Kamera ut. Un wi sehn uns denn bi Kalve weer. Wiel wi hebbt nu mittlerwiel half 5 un nu kriegen de Kalve foort Mehl. Also, dat heet gequetschtes Getreide. Un ja, denn kieken wi foort mal, wat de lüttje Bengels so maken. Bit foort. Obwohl er betrunken war. Nach Ansicht des Gerichts besteht kein ausreichender Tatverdacht, dass der Mann hilflos gewesen sei. So, wo ji sehn köönt, liggen de lüttje Nösen dor all. Denn will wi mal kieken, of de annern, de dor achtern noch sünd, ok kamen. So. Kummt her, kumm! Wi hebben vandaag neet ielig un ik weet neet, irgendwie heff ik so de Befürchtung, dat dor achtern een in Sloot sitten kann. Wiel dor nämlich noch en poor stahn. Also hier, de meisten sünd egentlich al hier. Un hier bedenen sük al an de anner Mehlemmer. So geiht dat aver neet hier. Kumm. Nee. Kummt hierher. Hier is al wat drin. Kumm. Kummt her, kumm! Hier, kumm! Oh ja, ik heff dat ja vanmörgens seggt mit dat Regen un ik heff dat gor neet seggt, worüm wi egentlich Regen bruken, aver ja, de meisten köönt sük dat seker denken. Also, wo ji hier sehn köönt, dor in Midde is dat ok al geel, dat Gras. Un ja, de Sloten, kann ik jo foort ok mal wiesen. De sünd al leeg un nu hebben wi siet, ja, ik glööv neet mal en Stünn. Ja, okay, doch. Seker al siet en Stünn disse Waterfaten hier stahn. Also, de könen dor denn mit de Kopp rin un könen denn moi drinken. Wer Lust hett, kann dor natürlich ok ringahn un kann dor in swemmen gahn. Nee, dat was natürlich en Scherz. Ik will hopen, dat de neet op de Idee kamen un dor in swemmen. Wenn de dat maken un ik seh dat, denn gifft Arger. Nee, denn heff ik hopentlich de Kamera dorbi un do dat filmen. Ok wenn 't scheiße is, aver ja. Kumm her, kumm! Ah, ik weet neet, of ji dat sehn köönt. Dor heel achtern, dor sünd ok noch all. Ja, kumm her, kumm! Mutt man immer so bölken. Wacht mal, heff ik dat, denn geiht mien Stimm eenfach weg. Ja, bi de Hitze hett man ok keen Lust to lopen. Na ja, aver de annern sünd eerstmal bietjen an 't Freten. Keen Sorge, ik heff noch een Emmer, heff ik dor noch stahn, dor is noch genoog in. Kann ik ok foort ok wiesen. Oh, dor achtern is noch een. Ja, kumm her, kumm! Kumm her, kumm! Noch twee. Oh Gott, oh Gott, dat word ja immer beter. Ach ja. Kumm her, kumm! Mal kieken, of ik noch, ach so, ik heff noch en half Stünn, ik kann noch en half Stünn opnehmen. Ja, wat kann ik jo, ik kann jo dat even wiesen. De Sloot hier. Also, na ja, ut disse Sloot, de ik jo nu wies, dor drinken de sowieso nix ut. Aver dor is nix mehr drin. Gor nix. Ja, kumm her, kumm! Kumm her, kumm! Boah. Ik will ja nix seggen, ne, aver dat is mi halt vööl to warm. Ik bün al an't Proten. So, nu köönt ji mi ok sehn. Ja. Dor achtern worrn Keih inhaalt, aver dat is unmööglich op disse Kamera to wiesen. Dat kann man neet sehn. Obwohl, ja, okay, ik kann, Moment. Ach nee, ik kann dor gor neet ranzoomen. Dor heel achtern, ik weet neet, dor sücht man ok en Trecker fohren. Ja, kumm her! Deswegen mutt ik vör gau na Huus hen un Melkstand natt spritzen, aver dat wies ik jo neet mehr. Vandaag in disse Video sall dat egentlich bloot üm de Kalver gahn. Ik denk mal, dat ik hier vanavends ok weer herkaam. Also, denn mien Swegervader geiht ja ok vanavends hen. Aver denn gah ik villicht en bietje eerder. Denn kann man ok noch en bietje wat sehn. Ne, deswegen, de sünd bold all dor, deswegen verabschied ik mi nu eerstmal weer. Also entweder de Video geiht hier an disse Stell noch wieder. Ha, jasses, nee. Un entweder de Video geiht an disse Stell noch wieder oder so. Oder de is nu to Enn. Deswegen segg ik nu al mal Tschüss. Entweder dormit oder ok neet. Tschüss.